Колено работает, колено, колено, давай. Мен біріншіден Қазақстан футбол федерациясының басшыларына рахметімді айтқым келіп отыр. Бұл жиын, осы оқу-жаттығу жиынын жасау өте қиын болды деп ойлаймын. Сондықтан біздің басшыларға көп рахмет. Және басқа құрамалардың, бірінші лигадағы құрамалардың басшыларына, спорт директорларына, бапкерлеріне рахмет. Жігіттерді жіберіп, жігіттер туралы біраз сараптама жіберіп бізге. Біз енді көбісін білмедік. Бірінші лигадағы жігіттердің көбісін, сондықтан бапкерлермен ақылдасып, сол бапкерлердің ақыл ойларымен бөлісіп, бізбен осы жігіттерді алып көріңіздер, көріңіздер, осы жігіттерге біраз көңіл бөлуге болады деген сияқты. Сондықтан ол кісілерге де рахмет. Енді бұл жиында біріншіден жігіттердің сапасын көру, ой қабілетін білу, және бірінші лигадан біреуді қалдырып кетпейік, мүмкін біреуді көрмей қалған шығармыз деген сияқты. Сондықтан сондай мақсатпен жасалған оқу жаттығу жиынтығы бәрі ойдағыдай өтіп жатыр деп ойлаймын. Жігіттердің бәріне ұнаған сияқты. Енді тағы бір ойынымыз қалды, тағы бір кездесу өткіземіз. Одан кейін бапкерлермен жиналып, өзіміз талқылап, пысықтап, содан кейін өз ойымызды басшыларға жеткіземіз. Келесі оқу жаттығу жиынтығына жігіттерді дайындап, сол жерден алуға, осы жерден кім өз-өзін жақсы көрсетті, сол жерден алып көреміз.